usathana futhi lowo, because kaloku akhona abantu abazilindileyo njengoba sizishumayela lapho abawuzayo zisincede, khona nabanye ezibancedayo abakwezinye indawo. Haleluya. Kodwa ke namhlanje silapha abantwana bakaThixo sifunda izwi likaThixo, niyayithanda nendlela utata akayibeka ngayo. Haleluya. Uzibonile ubungozi, bukhona ubungozi bangcwele becawe, icawe zinobungozi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kufuneka sibe nazo, kodwa kufuneka siwavula amehlo. Amen. Abantu abaninzi bayibathi nxa bethethayo athi benza ithetha bazalwana ayikho rongo le, but mina zange ndiyenze okanye zange siyenze apha ekhaya. Haleluya. Athi umuntu ndike ndayohlala entabeni for 7 days ndithandaza uThixo. uThixo wandamvulela uba mandivule icawe ndiyibize eligama. Haleluya. Athi umuntu ndithandaze for 7 days waninikeza uThixo igama lecawe uba mandivule icawe ndiyibize igama elithile. Haleluya. Now omnye ke mhlambe xa ke nalo understanding amadoda ayathandaza mosathandazela amagama wecawe awanikezwe. Haleluya. Aluzuthi ayikho loo nto because mina kuba ndizange ndiyenze okanye zange siyenze apha. Haleluya. Asiyiphikisi wangcwele. Haleluya. Kodwa ke yaba khona nje uba xa sesifika apha empuleni thina sawuthi hayi silibandla likaKristu. Haleluya. Alifuna ukuxoka ndithi hayi sathandaza salala savuka uThixo walamvula igama waya abazalwane nifuna yeke loo nto leyo, sifuna ibandla likaKristu emfuleni qha. Haleluya. Haleluya. Silapha ke bantwana bakaThixo sizokhonza uThixo ophilileyo into yonke. Now ungayithatha kancinci ke. Haleluya. Xa ithiwa ibandla likaKristu, because kuyakwazeka kuthiwa ibandla likaKristu kodwa xa ufikayo koma Thixo libandla likaKristu elinjani eli, ngoba imiqathango kaKristu ayibanjiwe apho kodwa igama lithi ibandla lika. Haleluya. Haleluya. Abazalwane abantu kodwa basifuna siyithethe bangcwele, icawe zibalimazile abantu. Kunabantu abahlala ezindlini njengoba silapha bethi andifuni nokuyibo. Uyabona nje bashumayela lapha online siyasifumana iicomment ezinjalo. Athi akwaba ndandikholwe sokushumayela abantu abanje ndayiyeka icawe ndihlele endlini donzakala ecaweni phakathi. Into ekhona leyo bazalwane. Haleluya. That is why abantu xa bengena ngomnyango lapha sibathathe sibahage sibabeke esifubeni, kungoba siyayazi inhlungu enokwenzeka basuka kuyo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Sesisuka nje kuloo meko ndixelela uma nje uyayazi inkonzo endandisindiswe kuyo nexhoma kuyizandla, yandirhalela nje simayoni noba ke ndibamba isandla sikamfundisi okunje kokuba ke ndimkhawule nje. Ndakhonza unyaka wonke pha kunani komba yondoda uba ke ngcokole nale ndoda, bathi ngoba istatus sayo siphezulu kakhulu ayithethi nje noba nabani. Sasiphuma phana nonkosikazi sigudlile sithi chuku emotweni singamasisi siphinde sibuye Sunday. Haleluya. Ndiyakwazi ukukhonza ungathandwa. Haleluya. That is why si end up ngamanye amaxesha sibe zii-victims apha. Ngoba kaloku wonke umuntu ongenayo sibe simthande kanti sethanda nootsotsa abazela imishini yawo. Haleluya. Ukhona bekwafika nje ngoku apha kuFebruary simnika imayiki wayeme kule ndawo. Lo mntu abonakala singamaxhoba. Mntwana tata inamba yam uyiniwe nguwe, ndibiniwe ndim mntana mbloke kaloku. Haleluya. Haleluya. Wonke ongena ngomnyango simthatha simankhe simbeke esifubeni yawuhluswa nguThixo. Haleluya. Haleluya. Sasiphuma phana ngena bawolwane la chepho
Sifike sidumise sibile sibe manzi. Kwakwala ngo-11:45 umgebe sibile simanzi ingone ingene ibishop. Ingene seyikholosha la ndithe. Seyikholosha. Ndikhamba lo muntu ukhonza nini? Ngoba ungena ngomnyango sekazoshumayela yena. Akazi noma kwenzeke ntoni kwi-service. Into akayizelayo yena apha ukushumayela. Akaza kukhonza kahle kahle. Afika sayinxiba isuti ekhawukile yapha ngathi kwa-Dr. Malinga. Umfundisi wakhona. Umfundisi lesikhathi. Yabona asikwazi man. Ukuphinda sivule into enjalo. Abantu balibele khona lapha. Zikawe. Ngandibalisa apha mna. Wathi xa uphelayo unyaka kulesa simo sonke sinjalo. Wathi appreciation yonke phambili. Yabona into ethi appreciation. Yona ndi phambili. Akuyexesha akusahlekwa naxhekwa sana. Akuhlekwa nokwe-grant, akuhlekwa nokwantoni. Ufuna imali. Kuza appreciate lo mandazi noma ndingubani. Kodwa mnandi appreciate. Hallelujah. Sazama ke sazama sayiqokelela lo mali sazama. Sayenza 45,000. Ayidumi ngoba siphethe inkoba hayi namhlanje so appreciate umfundisi wethu. Wanga beyijonga ivlog wathi 45,000 ka. Dinisef unyaka wonke kamanje kakhulu. Wayengeke unkosikazi wayesekomanda umfoni ngathi andibuyi pha unyaka usana. Noma fika ndizazi man. Yayiyeka liyani into. Thixo ndincede ngoba ndifuna ukukhonza wena. Hallelujah. Abo ndiyakhona abagcwele ndiyayingqina lenthetha ngoba ulwana. Sibalimazile abantu ikawe. Hallelujah. Kodwa abantu abafuna uThixo. Abantu sifuna uThixo. Sisekhona manje indawo abantu abathi bawo. Sifuna wena sifuna yonke into. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa utsotsi abefundisa bakhona ngendlela abawotsotsi ngayo. Wathi ngayedibana nami sengimkile lapha kulonto yakhe. Uba kwayinto yakhe. Wayengayidibana nedolobheni wathi hayi kodwa enkulu nqabile. Hey sanqolo kodwa. Wakuyandazi yanotsotsi. Ayakuthi wayengangifuni. Kodwa ndifuna le nto bazalwane wale ndizayithetha ngofuna ukuyibamba beserious. This is the most important Matthew chapter number 28. Ababhali nabaFarisi konke abakathi kwenzeni nithini kodwa nina ningenzi nje njengabo. Hallelujah. There was a day sikhonza phamgwebe ngoba ndandiyofuna uThixo omfumani ngoba kume umuntu opowerful kakhulu. Umfumana ngoba wena uphenduke kanjani. Hallelujah. There was a day ndinqula uThixo power kulomeko injalo. Hallelujah. Lapha mabana ngavula amehlo wonke umuntu sekejonge mina. Ndithandaza uThixo. Ndibiza uSimabule meko injalo ngoba ndifuna uThixo. Hlamazu. Hallelujah. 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 Masithina amaBhayibheli ethu bangcwele sifunde njengamba umthathu uthi yaphangela. Uthathu uthi yaphangela. Sifunde nje izwi lambaba. uThixo asincede ngezwi lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona la ngoma umke uyithanda ithina ngale la ngoma. Ithi Jesu sibonakalise wena. Sibonakalise. Jesu sibonakalise. Sibonakalise. Sibonakalise.